Hello everyone, welcome back to my channel. My Pallabi aru apnalokok aku ebar mur channel loi notun eta video loi swagatam janaisu. So aji a new day, aji hol 21. Maybe moi video to upload korte late hoi jabo, na jano keti upload koribam because already tinita vlog mor mane upload koribole baki ase. So itu ketia dim gom nabao, but yes. So aji to kali convocation hoi gol ma aru bhaiti ahisile aru aji teolog mane ghorot jabo aru ghorot jor agot ami baidor hotor ghorot jam jetu hol khana parat. So baidor hotor ghorot jam hetu video apnalogok dekhuam aru logote aji ki ki koru kot kot jao tarpisot ma hote ketia jai hebur video apnalogok dekhuam. So aji tu full mane traveling vlog nisina kobo pare ene just normal vlog ko apnalog beleg eku ne dekhao just aji din tu keneke spend korim ma bhaiti logot hekhini dekhuam. So I hope apnalog aji video tu sai kene bhal lagibo aru interesting o lagibo. So without further ado, let's get start with the video. Aro eya ami ahi palo baide hotor ghorot jetu hol khana para upor di uthibo lage jehetu bonai ase etia loike. So upor uthibo lage pahar pahar area ma bhaiti aru bahut kosto ke uthi ase. Hi. Chat mummy. Huh? Mummy phone kore. Mummy, amma area chat kora lagse. Jam. Iman besi bhalke video ne dekhalo kotha patole time gusi gol so. এতিয়া বারঘৰৰ পৰা ওলালো এতিয়া যাম আমি ডাইৰেক্ট খ্ৰিস্টান বস্তি ফালে খ্ৰিস্টান বস্তি চাম যদি সিটি সেন্টাৰত হুমাও তো হুমালো নহলে এনে এটা ট্ৰেণ্ড বুলি শু শোৰুম আছে নেকি তাতে যাম ভাইটি মানে শু কৰি মানে কিনিব হেড গানে তাতে যাম আৰু নহলে ডাইৰেক্ট ফেন্সিত যাম সো আপোনালোকক লৈ গৈ আছো যামু দিম I am going to go to the city center. I am going to go to the city center for Olalu or Etia Mijam Pencile, Yatashu Salu, or Etia Zam Pencil. I tapra, Maravati, the Korole Zabo. So late over a second, Kalunga is Apollo given a late with Abo, Hedukane. So I took a video too. It took high yellow in the shoe. They got it. Let's see what's out. Finally, the shoe is the main thing. I'm so happy. I'm excited. Maybe videos like bonabo noi because both crowded hoy aru homoyo nai video bonai bonai ene ke ki koibo so sao aru so moi ahiglu etia roomot maru bhaiti ghoror karone olai gol 5:30 man bajisel jetia hote joa mane journey ghorole journey to start koile aru moi direct roomot ahiglu so I hope apnalokok aji mur ei video to bhal lagibo interesting lagibo because
যেহেতু যোৱাকালি মানে বহুত ৰাতি হৈ গ'ল, সেইটো কাৰণে থাকি গ'ল মা দেউতা ইয়াতে মোৰ ৰুমত। আৰু আজি নেক্সট দিনা একো প্লানিং নাছিল, ডাইৰেক্ট ঘৰত যোৱাৰ প্লানিং আছিল। বাট ছাডলি ৰাতিপুৱা মানে বাইদেউ আৰু ভিনীয়ে মানে মাতিলে, সিহঁতৰ ঘৰত নতুনকৈ ঘৰ বনাইছে যিহেতু, এনে চাবৰ কাৰণে আমাক মাতিলে। সেইটো কাৰণে আমি তাতে গ'লোঁ। তাৰপিছত যোৱাতে আমি, মই আৰু ভাইটি, মা গাড়ীতে আছিলে, ইমান মাক মানে বহুত গৰমো আছিল, ইমান খোজকাঢ়িব মন নগ'ল। চ' মই আৰু ভাইটি অকণমান জাষ্ট ফে এনে চিটি চেণ্টাৰত গৈ এনে ফুৰি ফটো চটো মাৰি আহিলোঁ। তাৰপিছত তাৰ অপজিটত এটা ট্ৰেইনচ ফুটৱেৰ শ্ব'ৰুম আছে, সেইটোত গ'লোঁ ভাইটিৰ কাৰণে এনে শ্বু চাবলৈ। তাৰপিছত আমি তাৰপৰা ডাইৰেক্ট গ'লোঁ ফেঞ্চিলৈ। ফেঞ্চিত গৈ এনে ফুৰিলোঁ, মই মোৰ কাৰণে এনে ছালৱাৰ কুৰ্তি চুৰ্তি চালোঁ, যিহেতু পূজা আহিছে সেইটো কাৰণে চালোঁ। চোৱাৰ পিছত মা আৰু ভাইটি ডাইৰেক্ট গ'ল ঘৰৰ কাৰণে 5:30 মানত, আৰু মই আহি গ'লোঁ ৰিটাৰ্ণ ঘৰত। চ' আজি জাষ্ট মিনি এটা ব্লগ, আজিৰ দিনটো কেনেকৈ মানে গুৱাহাটীত মা ভাইটিৰ লগত স্পেণ্ড কৰিলোঁ সেইটোৱে। আই হোপ আপোনালোকক আজি ভিডিঅ'টো ইণ্টাৰেষ্টিং লাগিব, ভাল লাগিব। So please don't forget to like, share, comment and subscribe, and also press the bell icon. So thank you for watching.